Ben, bi ki ka maké laktialité andan nou péyi-a, politik sékirité, ki ka dévlopé sou kon tout kalité lasòs. Jòdla, donk, popilasion gen konfirmasion ki lè i té tandé on véritab bonm ki té pété tou pwòch ki komin Sent-Mari. Anfèt, i ka séré enfòmasion, mé a té an katimini ki sèvis sékirité Léta té ka travay pou té enstalé on bidim radar, bidim radar. É pou té pé enstalé'y, falé ki i té pété wòch ki té la. Mé fo pa non pli ki i té di moun ki i té gen kichoz ki té ka préparé la, i té oblijé akouché andan simenn-lan. É donk, i réalizasion on bidim radar trè sofistiké ki kapab djété zafè moun, djété tout moun, i pouvé alé pli lwen ki péyi-a menm, ki péyi Giyàn. Donk, son pòté ka rivé a 470 kilomèt, mé lè i di'w 470 kilomèt, a 470 kilomèt sir, i pou wè tou sa ki ka pasé. Sa lé di, en, pou moun ki sav ki grandè péyi Afrika, sa bien lé di ki ka prèsk janbé menm Sirinam, épi i pé rivé menm prèsk an tjò Brézil. Donk, tou sa pou nou pouvé bien rann nou kont, ki andan sa ti prézantasion nou ka fè a la, ében, gen on dimansion pirman enpérialis, pirman kolonialis, é a pa pou bon tjò ki zòt wè andan menm tan, pou 39èm anivèsè di lendépandans Sirinam, ében, té gen dé démonstrasion, défilé, woun bòròt larmé fransé ki larmé Sirinam. Donk, pou zòt pé bien konprann, pou tou sa ki andan tout kalité modèl kolèktif, pou bien wè tou sa i ka fè a détay, menm si i ka bénéfisié d'on bèl kouvèti télévizé, tou sa détay a pou pran enpòtans senbòl-la menm, piske zòt ka wè ki sa ki pasé Owo, piès moun pa konnèt, mé i gen on bagaj ki fèt atè Kayèn, koté sa mennen bon briga menm, ki lapolis, épi ki moun menm, é dèyè sa briga, san piès moun savé ègzaktèman, apa on sèl ki témwanyé, ki montré ki polisié-a yé ka abizé di yé pouvwa, ében, yé tout tonbé anlè do moun ki réyaji pa rapò a politik polisié-a. Épi média menm divini on enstriman de pwopagann, koté polisié-a menm, polisié mo krè ki òganizé andan Alyans. Alò, nou ki gen enfòmasion, i ka sanblé ki Alyans a on òganizasion sendikal ki pwòch ki sa an Frans i rélé l'extrême droite. Yé mobilizé douvan tribinal-la, nou ka kouté pwokirè-a ki bò li, on gran chèf andan lapolis osi bò yé. Donk, a tout on klima, a tout on klima pou montré ki Lagiyàn, donk, i fo ki Léta enpliké so kò plis andan zafè sékirité, ki andan zafè réglé pwoblèm moun ki pa ka twouvé travay, moun ki pa ka twouvé lojman, moun lè yé ka alé lopital, yé plis ka rapwoché kò di lanmò ki yé ka rapwoché kò di santé. Antouka, pouvwa dé senbòl té la tout sa simenn-lan. Lò an plis, nou ka aprann ki lopital Sen-Deni, ki apré divini, donk, enstiti, donk, pou étidian-an menm, ében, jòdla, nou ka pasé di senbòl fò, tou sa ki lopital, lasanté, sa bon, édikasion, sa bon, mé jòdla, pasé a édikasion ki ké fèt andan sa ki té sa lopital, sa ki té sa linivèsité, i ka sanblé ki, ében, yé lé bay sa osi pou lapolis. Donk, tout on patjé senbòl ki pé ké néyé andan sa ki ka fèt a léchèl entènasional, koté nou savé ki Christiane Taubira, ki sa on moun atè Giyàn, ki sa osi on désandan afriken, é ki sa on pèsonaj andan gouvènman fransé, é bokou moun sav ki sa ka déranjé tou sa ki rasis andan Lafrans, é tou sa ki pou doctrine du racisme, sa ka déranjé-y, sa osi ka déranjé-y di gen on prézidan nèg à la tête di on gran pwisans ki sa Lézétazini. É dikou, moun pa ka méziré kod-la ki ka sòti. Donk, kod Obama, paske sa tini twòp pou Obama, ki ka briga pou lòt solision, ki solision tout moun gen on fizi, on dé djòl, on zam an sou kaz, é ki ka wè jouk koté sa ka vini, sa plis ka sèvi prétèks a tjwé nèg. É fo raplé, Obama pa ka oubliyé ki manniè i masakré tout la rézistans dé Black Panthers. Pou raplé on lidé, pou èspliké zòt chanté Christiane itilizé, di Bob Marley, on artis angajé, i pa ka chanté nèg kont nèg, sa la. É, enben, ki Geronimo Djidjaga, ki fè plis ki 27 an lajòl, bon tjò osi, kou lòt ki fin sòti dans le couloir de la mort. Enben, sa Geronimo Djidjaga, enben, lò i arété-l, son madanm, i asasiné-l, pou i té bien si ki i té asasiné osi timoun ki té andan son vant an menm, enben, i fè-y ouvri son janm, épi i tiré andan sa Bondié ba-y, son madanm, on patjé kout fizi. Donk, sa a on tradision ki Obama pa ka bliyé, Christiane non pli pa ka bliyé. É donk, lò zòt wè dé nèg lòt bò dilo, Obama ka di ki i pa lé violans andan manifestasion, mé pa ka di ayen asou le fon, zòt bien konprann ken kod a ki dakò ki nèg-la réaji, mé oblijé antan ke prézidan de la Répiblik di di ki pa lé piès violans. Donk manifestasion, i dakò ke sa kalité manifestasion, paske sa tini twòp sa ka fèt latè Étazini. É fo konprann menm langaj-la koté Christiane Taubira. Mé zòt savé, moun ka manjé bliyé, jòdla laktialité ka montré enjérans Lafrans andan lézafè Inion Soviétik é Likrèn. Nou pé palé menm andan, ant yé menm dan Léwòp, é a bèt ki ka fèt, ka dépasé dépité, ka dépasé minis, a chèf d'Éta ya menm, ant Lafrans ké Lalmagn, lè ou ka kouté sa, ou ka ramné sa, sa tou pwòch a dé déklarasion de gè a lépòk dé zanné 14-18, swè 39-45. Donk, an matiè di léson, a pou nou pran gad, a pou nou pran gad. Sa ki ayè ankourajé, patisipé, konstwi dé lidé rasis pou pèmèt ki èsklavaj nèg, dépòtasion, sa fèt, a sa ya menm jòdla ki gen tout soumaké a bò yé, yé gen tout pouvwa ékonomik, é ki di pouvwa ékonomik, enben, yé gen osi pouvwa di édiké moun, kiltivé moun, é donk, a pa pou nou tronpé nou kò di lènmi. Donk, zòt wè, mé on aktialité ki entènasional, mé ki osi nasional, ki ka frapé nou péyi. É mwen ké fini sa bi-a atè Giyàn pou raplé ki gen lagrèv ki fini, négosiasion fini, mé joukatan jòdla, piès média, ikonpri média piblik, a poko gen, o moman mwen ka bè sa rédaksion. Donk, protokòl dakò, mé sa pou pouvé rétini andan sa lagrèv-la, i gen révandikasion, ki pa sa révandikasion, ki santral l'ITG ka fè pwomosion. Nou lé palé di révandikasion ki ka domandé tèt chèf on antrepriz, dirèktè, dirèktris, paske si chak koté sa lagrèv-la fèt, sirtou an entèsendikal, sa révandikasion-an pòté, é rivé di gen dé aboutisman, alé ankété pou wè rézilta. É zòt ké wè a la politik fransé-a ka di, ôte-toi que je m'y mette. Santral l'UTG ka briga kont on sistèm, ka briga kont politik ki ka apliké andan antrepriz, andan tout kalité administrasion, mé pa ka rivé anlè sa, sa di responsabilité sirtou entèsendikal. Mé li, a sa pou nou tjenbé ki maké laktialité andan nou péyi, a té apa Moumiya Makeba atè Sent-Mari pou radio LITG, ki radio a sé pléré, annou lité. Merounbi atè Matnik. Man ka salyé zòt tout ki la ka kouté radio LITG. Jédi 27 novanm, pèsonèl lopital Trinité a ki té an grèv dépi lè jédi 13 novanm, yo désidé ripran travay apré réinyon ki fèt épi dirèksyon Sant Ospitalyé Inivèsitè Matinik la. Fòk di, divini lopital Trinité a té an danjé toubònman, ki fè sé travayè-a té désidé doubout travay-la, sé dòktè-a yo tout té ka patisipé andidan mouvman-tala. Asou kisa yo rivé tonbé dakò, pou sa, nou ka pwopozé zòt kouté répons Serge Aribo, sékrétè jénéral l'UGTM Santé. Wi, nou fè an asanblé jénéral pou fè le pwen, piske, bon, sa té ka fè 10 jou nou té an grèv. É nou rivé obtyenn de la dirèksyon ke konprann ke fòk i négosyé épi nou. É donk, nou mété atè an kalandriyé pou nou pé jwenn kò nou. Nou fiksé twa réinyon avan lafen mwa désanm-lan. Yonn le 9, yonn le 18 é an twazyèm le 23. É si sa nésésè, nou ké rifiksé dòt dat an janvyé, paske dosyé-a lou. I ni an patjé bagay adan, é sa ka konsèné divini lopital-la, sa ka konsèné lé zéfèktif pou nou pé swen moun, sa ka konsèné lé kondisyon matéryèl, lé fourniti pou nou pé travay kòrèkteman, lé loko ki mérité rénové, é tou sa ka mandé dé diskisyon é an patjé réinyon ke nou ja fiksé. Donk sa sé an prèmyé pa ke nou rivé fè, piske sé an rekonésans ke i ni éfèktivman adan préavi an sèten nonb de révandikasyon, é ke la dirèksyon ki té ka fè kon lé pir patwon de tandantan dan lé zanné 50, ki pa ka alé tann ayen, ben, jòdi jou, ka konprann ke fòk asiz alantou an tab, lè i ni dé révandikasyon lé travayè, ke fòk diskité di sé révandikasyon-tala. Donk nou analizé an lon, an laj, an travè tout lé pwoblèm ke nou té ka pozé, é osi nou pa té ka menm pansé ke sa té osi enpòtan ki sa, piske sé an remiz an kòz de divini lopital ki té la douvan nou, ke yo ja té ka rantré an aksyon anlè nou pou fèmé an sèten nonb de sèvis, é yo pa fini. Menm si la dirèksyon ka déklaré jòdi jou ke i sanktyarizé Trinité, ke i ka konsèvé lé zaktivité, nou, nou ka di lapopilasyon, atansyon, nou, nou ka travay lopital, nou sav trè byen ke ou pé di ke ou ka mété an aktivité, mé sa ka dépann ki nivo aktivité ou ka mété. Pa ègzanp, pou la matènité, ben, jòdi jou, dan la réglémantasyon, ou ni twa nivo matènité. I ni yonn kon la MFME, ki nivo pli wo, ki pé pran dé ti manmay prématiré de trè ba aj, é ki ka prézanté dé ka difisil dakouchman. Ou ni dé matènité de nivo 2, kon aktyèlman Trinité, ki ka pran sé ti manmay-la tibwen mwen prématiré, mé ki pé ni an sèvis néonatoloji ki pé pran yo an chaj. Épi, ou ni dé matènité de nivo 1, ki kon la klinik privé Sen-Pòl, ki li pa ka pran pyès kalté risk, ki pa ka pran madanm ki ka akouché ki pé ni pwoblèm, é ki pa ka pran dé moun ki pé akouché épi dé ti manmay prématiré. É jòdi jou, sa nou sav, sé ke yo lé fè an sòt ke la matènité Trinité rivé a nivo-tala kon klinik privé. Sa lé di, ankò an fwa, an mank de konsidérasyon pa popilasyon le Nò, ki ka réprézanté plis de 100 000 abitan, é ki nésésèman, kon nou ni lé chif, lé difikilté ke ni o nivo dé zakouchman, é an patjé prématiré, ében, yo ka konsidéré ke sé volan moun-tala, ében, fòk yo ké désann jis an vil, alò ke tout moun ka wè ke lé difikilté de sikilasyon ke nou ni, lé difikilté sosyal ke i ni, donk dé dépans siplémantè ba lé fanmi lè yo lé sikilé, nou ka kwè ke la osi, sé an mank de konsidérasyon é aplikasyon de bagay ke yo ka fè an Frans, mé ki pa valab isi-a. Donk, vwala tibwen sa nou pé di jòdi jou. Sé an satisfaksyon ba pèsonèl-la, mé nou ja prévwè de rantré an travay pou mété tibwen pli dwèt révandikasyon nou, chifré sa nou ka mandé, é nou ja pran randévou épi pèsonèl-la pou an asanblé jénéral lendi pwochen, pou nou jojé tou sa nou ni a fè, pou nou pé rivé fè an sòt de byen konprann la nou lé alé, é nou ké fè an sòt osi de riwè lé mè, piske yo pa té prézan, pran randévou épi yo, fè an sòt ke nou pé pòté lé zenfòmasyon ba yo pou yo pé détèminé kò yo a fè an sòt de mandé lé zenfòmasyon pa koté lé zotorité, lé zègzijans ke yo pé ni ba popilasyon yo. Épi twazyèm bagay, ében, sé ke nou risivwè an kouryé laprèfèkti ki rèspèkté angajman'y, soupréfè-a, é ki ka mandé lopital-la, la direction générale du centre hospitalier de Martinique, ében, de mété an plas lé mwayen de pwoteksion paske yo té fè dé rézèv, 14 rézèv anlè lé kestion de sékirité pou lé batiman lamatènité ke yo rénové, mé osi lé restan lé batiman, é ke yo ka mandé ladireksion de vréyé lé zéléman pou yo pé sav si véritabman yo mété sa an plas. Donk, nou ka kwè ke mouvman-an sé an mouvman ki poko bout é ki, natirèlman, dan lé simenn ka vini, nou ké ba zot lé nouvèl anlè lé diféran rankont ke nou ké fè épi ladireksion. Mouvman-an sispann é nou bien enfòmé ladireksion ke kisiswa pwoblèm-lan ki rivé é ki ka mété dé risk o nivo lé pasian, o nivo le pèsonèl, ki ka mété lasékirité an danjé é ki lié o pwen de révandikasion ke nou pozé, nou ké anbréyé an grèv, nou ké ripati an grèv imédiatman. Lèsplikasion Serge Aribo, sékrétè jénéral l'UGTM Santé, ki donk travay viré pran pa bò lopital Trinité. Samdi 22 èk dimanch 23 novanm, sé té sa yo kriyé 7èm vilaj de l'écologie et des alternatives, òganizé, entre autres, par le Centre de développement durable et solidaire èk l'Assaupamar. An tèm alantou richès lanmè-a ni andidan'y, ki fè pandan 2 jou manmay katjilé asou tousa. Dé mo bilan épi Jean-Luc Ega du Centre de développement durable et solidaire. Wi, an bilan rapid, non egzostif, piske sa ki entérésan, sé ke nou rivé trété tout sé tèm-la, a savwa richès lanmè-a, o nivo talasotérapi, o nivo akwakilti, o nivo resous miniè. Nou rivé trété osi tout aspè pwoteksion lanmè-a, pak natirèl, rézèv marin. Nou rivé trété osi tout aspè a nivo aménajman lanmè-a, aménajman tè-a pa rapò a chanjman klimatik ki ka enpakté lanmè épi latè, é té ni dé entèvansion ki fèt de trè, trè bon nivo. Mé sa nou ka retienn de bagay-la, sé en, prèmié bagay, sé nésésité an mobilizasion tout popilasion alantou, jisteman, pwoblèm klimatik é katjilé asou ki kalté manniè nou ka viv, nou ka pwodui, nou ka konsomé, nou ka déplasé. É sé an réfleksion global, finalman, ki fèt dan sé dé jounen-tala. Dé jounen-tala, sa pèmèt pozé an pwoblèm ki rékiran ke nou ka ni dépi kèlke tan, pwoblèm sargas-la. Té ni an laj déba anlè sa. Èske ou pé di nou dé mo asou sa? Wi, asou sargas-la, sa entérésan ke ni dé jenn manmay, é an patikilié an jenn manmay Sentàn, yo ka kriyé Jérémy Ferdinand, ki koumansé kabéché asou zafè sargas-la. Nou ka di ke sé pa an malédiksion, bagay-la ka fè pati d'an sik natirèl, éfektivman, é pwobableman agravé pa lasidifikasyon dlo lanmè, loséan. É donk, pa rapò a sitiasyon-tala ki kay viré pwodui kò'y régilièman, olié nou atann larmé fransé pou sové nou, fòk nou réfléchi pou wè ke sargas-la pé an résous. Fok trouvé dé modalité de stockage, dé modalité de trètman, dé modalité de analiz zeb-tala pou de kalkilé ki kalité prensip aktif ki ni andidan'y. Donk, a pati de sa, ni posibilité de valorizasion, de transfòmasion, épi finalman de mété an plas an filiè alantou bagay-tala. Nou pa ka di ke sé an bagay ki fasil. Nou pé démaré an échel mikroskopik, a savwa koudmen, épi itilizé sa dan dé jaden kréyol ki ka ekzisté. Épi pasé a an lot nivo, dépi ke nou ni finalman sifizaman richèch, dévlopman asou plant-tala. Kouman lékoloji ka pòté kò'y, notaman lékoloji politik an Matinik? Lékoloji politik, sé pa an konsep ki évidan. Ki manniè ou ka rivé transfòmé manniè ou ka pansé é fè an sòt ke zafè prézèvasion lanviwonnman, sé pa selman an mod, sé an dinamik entèn é an dinamik kolektiv ki ka pèmet éfektivman de transfòmé sosiété-tala. Nou ka di ke, jòdi jou, sé pa kestion lanméri, sé pa kestion laréjion ou éleksion kolektivité téritorial matinikez, sé an réfleksion global asou manniè nou ka anvizajé démokrasi an péyi-a é dévlopman péyi-a. É an sans-tala, nou ka di ke chak viktwa, chak défet, chak pa nou fè, sé éfektivman an pa douvan. É Léviyaj Ékoloji Altènativ, sé an pa douvan ki fet andidan tè Matinik, é nou ka éséyé fè an rézimé épi an kont randi asou entèvansion ki fet pou rimèsié éfektivman Montésime, Hélénon, Brador é tout lézot finalman, paske kontribision yo, sé an kontribision ki jòdi jou enpòtan é ki ankò pli enpòtan dimen maten. Dé mo bilan asou 7e Village de l'écologie et des alternatives ki fet Sentàn sanmdi 22 ek dimanch 23 novanm, sé Jean-Luc Ega du Centre de Développement Durable et Solidaire ki fè bilan-an ba nou. Garcin Malsa, yonn pami lé met pies Komité Nasional pou lé Réparasion Matinik, té ni lokazion patisipé pa bò Antigua é Barbuda adan dézièm konférans de la CARICOM asou lé réparasion. I ba nou plis présizion asou lamanniè sa pasé. Komité Nasional pou lé Réparasion Matinik, nou té dènièman andidan an gran sanblé ki té ni Antig é Barbudas. Sé té dézièm konférans réjional de la CARICOM pou lé réparasion. É komision CARICOM lan, prézidé pa misié Hilary Beckles, ki trè koni dan la Karayib, odela de la Karayib, sé an gran istorien, dayè, ki pwofésè a linivèsité de West Indies, i bazé a Barbad. É donk, sé pou nou té fè le pwen andidan kestion réparasion-an, piske prèmié konférans-lan té fet o mwa de septanm 2013, sé té a Sen-Vensan, é yo té ka mandé chak péyi de la Karayib la mété Komité Nasional de Réparasion. É sé sa nou fè, sa ki kondui nou a fè an éta de la sitiasion. Nou té an délégasion ki té ni uit Matinitjé, nonm épi fanm andidan'y, é nou té menm fè akonpanyé andidan délégasion-tala an misié yo ka kriyé misié Louis Georgetin, ki prézidan LECRAN. Mé i té asosié a nou, i pa té ka èksprimé kò'y antan ke prézidan di CRAN, mé i té andidan délégasion-an. Nou té ni an jiris yo ka kriyé Man Maryse Duhamel, épi nou té ni Milka Valentin, i té ni misié Mehdi Auger-Lafontaine, i té ni klèvwayan yo ka kriyé Prêtre Israël, ki sé an manmay di mouvman Rastafari, épi an lot manmay yo ka kriyé Ras Lansan di mouvman Rastafari. É donk, sa ki bien an, sé ke déja pou yonn, tout sé manmay-la, andidan péyi Lakarayib la, rikonnet délégasion Matinik la kon an délégasion potalan, kont tini de travay-la nou ja fè, notaman ke travay di pwen de vi di dwa, piske nou ja ataké pa lentèmédiè di MIR, Mouvman Entènasional de Réparasion, Léta fransé pou mandé réparasion. Nou ja asiyé Léta fransé. Ni dé désizion de jistis trè entérésan ki sòti asou sa. Nou kay ni a komanté sa an lot jou. Mé sa pou ritienn, sé ke, prèmièman, la CARICOM ka rikonnet le CNR Matinik, le CNR Gwadloup, kon manm asosié de komision-an. É ni komision-an, épi komision-an konpozé de pliziè komité nasional. Sent-Lisi, Dominik, Trinidad, Jamayik, tout sé moun-tala, Saint Kitts Lévis, Grenad, é menm éfektivman dé manmay de la Guyane hollandaise. Alò, sa enpòtan, sa enpòtan paske a pati de la, ben, nou ka ni a débat, a diskité o menm tit ke tout lé Zéta de la Karayib. Prèmié bagay. Dézièm bagay, kontribision nou et notamment du point de vue du droit, ben, frapé sé manmay-la. Yo konstaté ke nou ja alé beaucoup plus loin, nou ja fè an travay ke yo menm poko rivé fè, é yo kay enspiré kò yo de travay-la nou fè a. Twazyèm bagay yo konstaté, yo konstaté ke fok de plus en plus ke lyannaj-la fet, ke atravè manniè nou ka èvré a, ke la question de décolonisation, nou apwofondi beaucoup plus. Paske si yo rivé yo menm a mandé réparasion, sa vé di ke, an tan k'Éta endépandan, dékolonizasion-an pa fini. Piske, kon Fanon té ka di a, yonn dé bagay ki trè enpòtan dan la dékolonizasion, fok ke lé péyi kolonizatè, yo réparé tout lé déga yo fè. Yo réparé à tous les niveaux. Donk, la question des réparations, i an lyannaj épi la question de décolonisation, épi la question de la souveraineté. É donk, sa pèmet nou di avansé é de konprann trè, trè bien ke plus que jamais, fok lyannaj-la fet ant nou, péyi ki poko endépandan, ki poko souvren, épi sé péyi-a dan la Karayib-la ki endépandan pou apwofondi à la fois la question de la décolonisation et la question de la souveraineté. Épi, bon, nou sav ke kestion de réparasion, i ka pran pliziè fòm, nou abòdé sou tout lé fòm, é nou abòdé sirtou non pa sou lang finansié, paske kwak sa enpòtan, nou abòdé sou lang du respect de la personne humaine. Paske si jòdi jou, lé Zéta ki té kolonizé nou poko ka aksepté zafè réparasion-an, sé ke yo pa ka rikonnet nou menm kòm dé zèt imen, kon tout lé zèt imen. Poutji yo ka aksepté réparasion pou lé Jwif, alò yo ka rikonnet ke la Shoah sé an krim kont limanité? Poutji yo pa ka aksepté réparasion pou nou, piske yo ka rikonnet dan le menm tan ke lesklavaj, la traite négrière, krim kont limanité? Donk, i ni an aspè la ki trè enpòtan, mennen konba pou yo oblijé rikonnet nou kòm dé zèt imen ki ni tout dinité nou, kon tout lé zèt imen di monn. Alò, pwochen randévou, sé ki tan? Ben, nou pa fiksé pwochen randévou, piske sa ka tounen. Nou pa sav ki péyi de la Karayib ki ka akéyi twazyèm konférans réjional pou lé réparasion. Mé i ni konba ka mennen. Nou sav ke lé Zéta de la Karayib, kontèl éfektivman Antigua é Barbuda, Sen Vensan, sé yo ki pli an pwent a sa, a l'ONU, yo ka pozé kestion-an, é yo ka fè dot Zéta di monn apiyé yo an kestion-tala. Sa ki vé di ke kestion réparasion-an, inévitableman, ka vini an gran kestion entènasional, egzaktéman kon la kestion di klima. Lèsplikasion Garcin Malsa pou Komité Nasional pou lé Réparasion Matnik, alantou dézyèm konférans-la CARICOM asou réparasion ki fet pa bò Antigua é Barbuda. Madi 25 novanm, Konsèy réjional té sanblé an pléniè an péyi nou Matinik. Lokazion pou sé konséyé-a té ba lidé yo asou dé gwo dosié, kestion miz an plas an otorité inik di transpò épi kestion lé zoryantasion bidjétè pou lanné 2015 la. Asou lamanniè sa pasé, nou ka envité zot kouté lèsplikasion Daniel Marie-Sainte, an non gwoup Lé Patriyòt Matinikè é senpatizan pa bò Konsèy réjional Matinik. Wi, anlè kestion lojman-an, anfet, sé pa kréyé yo té ka kréyé èd, paske dispozitif èd lojman ka egzisté. Lè yo té kréyé'y, nou té menm voté'y. Té ni dé zèd dirèk ke, an tan Marie-Jeanne, nou té ka ba dirèkteman o moun ki ni mézon yo an mové zéta, sirtou lé fanmi nésésitèz. Nouvo prézidan-la, an tan-la rivé, i fè dé bagay. Dabò, i mété kò'y ka suiv egzakteman menm modèl ke Léta. Donk, i ka mandé sé moun-lan lé menm bagay ke Léta ka mandé'y, é i ka pwomet de lèd. Mé nou té diskité é i té aksepté, dan an prèmié tan, de mété plafon lèd-la, sétadi sòm-la, é i ka finalman ba an otè ke nou té konsidéré kòm korèk. Épi, sa yo té ka pwopozé nou an pléniè-la, sé de bésé nivo sé lèd-la. Bésé nivo-a. Épi, an menm tan, yo té ka mandé sé moun-lan anlo papié ke yo poko tout an mézi de ba. Nou di non, nou pa dakò ke pou lé fanmi nésésitèz, ke yo ka bésé nivo èd yo ka ba pou édé a réparé kay yo, amélioré, sa yo ka kriyé l'amélioration de l'habitat. Alò, sé mésié èspliké nou ke si ou ba chak moun-lan mwens, ou ké ba plis moun. Nou di ke sa sé an idéoloji ki ka sanm ta le MEDEF an Frans, ki ka di menm bagay-la, i ka mandé gouvènman-an bésé lé salè de chak travayè, konsa yo ké anboché plis travayè. Sa sé de lèksplwatasion. Nou pa dakò épi idéoloji-tala, donk nou voté kont bès dé zèd o lojman, paske nou di sa sé an idéoloji libéral. Sa sé bagay ki kont lé maléré. Sa sé prèmié pwen nou voté kont. Mentnan, ni dézièm pwen ankò évoké a, ki sé kréyé an otorité inik pou le transport de voyageurs, transfert de personnes. Sé sa yo ka kriyé l'AOT inik, autorité de transport unique. Sé an bagay ke nou ka révandiké dépi trè lontan, dépi au début des années 90, lè Léta té pran an lwa, yo ka kriyé la loi d'orientation du transport intérieur, la LOTI, de mémoire, i date du 31 décembre 92, man kwè, de mémoire, ki té kréyé an nonb konsidérab d'otorité. Chak komin té an otorité de transpò, le Konsèy Jénéral sé an otorité de transpò. Answit, lè yo vini kréyé la CACEM, sé an otorité de transpò. Answit, lè Lespas Sid kréyé, sé an otorité de transpò. Épi Cap Nord kréyé, sé ankò an otorité de transpò. Asou an tou piti téritwa, ni twòp chèf an transpò ki ka fè an bagay dézòganizé. Donk, dépi trè lontan, nou ka révandiké sa. La réjion obtienn an abilitasion pou modifié lwa-a. Mé olié senpleman fè voté jòdi-a an délibérasion pou modifié lwa-a, pou di ke pou ni an otorité de transpò an Matinik, prézidan-an désidé alé pli lwen. I désidé ke i zalé kréyé an établisman piblik ki ké kriyé Martinique Transport, é i za désidé, avan menm ke lé twa kominoté d'aglomérasion délibéré anlè sa, i za désidé ke sé li ki chèf, é ke sé zòt-la ni ka pliyé kò-yo a volonté'y. Mé nou di, si nou dakò si lidé, é nou toujou dakò dépi trè lontan, pou ke ni an sèl otorité isi-a, nou lé fè sa dan la konsètasion, é nou té dwé atann ke chak sé kominoté d'aglomérasion-an délibéré. Ò, nou sav yo poko délibéré, paske mwen menm, dépi avril, mwen épi an gwoup de kanmarad, nou vini manm de la CACEM, sétadi konséyé kominotè la CACEM. Nou pozé kèsion, adan dènié réinion konsèy kominotè la, mwen pozé la kèsion o prézidan de la CACEM pou sav èske la CACEM té za diskité de sa avan nou té rivé. Yo di non, yo poko diskité de sa. Ò, dépi nou la, yo pa ankò diskité de sa. Mé nou ka touvé ke manniè prézidan la réjion-an lé fè, i ka fè konsi sé li ki sé le gran chèf de tout lé kolektivité. Ò, lalwa ka di, pa ni piès kolektivité ki sipériè o zòt. Fok respekté lotonomi de chak kominoté d'aglomérasion ki sé an kolektivité. Donk, nou touvé i té fè sa manniè présipité. Donk, nou di nou pa kay soutienn li adan présipitasion'y, é nou mandé'y de riouvè lé diskision épi lé kominoté d'aglomérasion, é sé lè lé kominoté d'aglomérasion ké délibéré ke nou ké pé pasé a lakt, sétadi kréyé an otorité inik, mé épi lakò de tous, pou ke tout moun-lan pé aksepté'y, paske fok lé kominoté d'aglomérasion transféré konpétans yo a otorité inik la. Ében, la métod de misié Letchimy, ki sé an métod an pé de diktatè, nou pa dakò épi sa. Nou, lé patriyot, nou toujou pou la konsètasion, pou rivé réini tout lé responsab pep-la. Pawol Daniel Marisette, an non gwoup Lé Patriyot Matinikè é senpatizan owa Konsèy Réjional Matinik. Sòti le 29 novanm rivé le 7 désanm, sé 20èm édision Martinique Jazz Festival. Sé dènié lanné ki fèt anba lopsion le CMAK, pis a konté lanné pwochèn, a konté 1é janvié, le CMAK èk l'Atrium, lé gwo bidim strikti kiltirèl ki ni Matinik, yo kay sanblé pou fè yonn. Kidonk, le CMAK a désidé mété tou sa ki té ni a mété andidan 20èm édision-tala. Présizion épi Frédéric Tally, sé li ki ka rapòté pawol owa jounal radio èk télévizion pou le CMAK. 20 lanné, adan 40 lanné le CMAK, festival-la ke nou kréyé an 83, é sa vré ke sé ké dènié-a ke le CMAK ki pòté anba lopsion, é donk sa vré ke nou sav ke festival-tala ké kontinié, piske misié Kouyaté ki kay jéré striktir-la ka vini an, za di sa. Mé sé ké dènié-a nou ka fè. Donk nou éséyé fè tibren pli bèl épi dé mapipi, épi fè an ti kout zié a Man Fanny Augiac ki té an madanm ki kréyé festival-tala, ki té direktris le CMAK. É sé pou sa, biwo le CMAK la éséyé envité dé madanm, épi toujou dan larèl festival le CMAK la, en, donk dé mapipi kon Bob James, ke nou ka risivwè pou prèmié fwa, Brika, ki sé an chantèz ki la osi jòdi jou ka voyé mizik-la douvan, ke nou ka risivwè pou prèmié fwa. Épi toujou dé jenn manmay kon Jimmy Felvia pa bò Matinik, ou ankò Christian Scott, ki sé an jenn tronpétis twonpétis pa bò La Nouvelle-Orléans, ki jòdi jou douvan douvan. Épi festival-la toujou fè dé gloriyé, é sé lanné-tala, sé Marius Cultier épi Jean-Claude Montredon nou kay gloriyé, adan pwojé Lamanten Jazz Project té fè lanné pasé, Tribute to Marius, ke nou ka ripran é ki ka konkrétizé 50 lanné karyè misié Jean-Claude Montredon, ki li menm jwé épi Marius, é dòt mizisyen ki jwé épi'y, enben, yo adan menm lyannaj-tala, adan pwojé-tala. Donk sé adan lèspri-tala nou ka travay, é nou ka èspéré ke manmay ki vini adan festival-la pa bò l'Atrium, sé swaré l'Atrium-la, sé ké le 29. Donk Jimmy Felvia, Karen Briggs, ki sé an gran vyolonis pa bò Lézétazini, an gran afro-amériken, ki ka ranplasé Rachel Ferrell. Le jeudi, donk, Christian Scott épi Tribute to Marius. Le vandrèdi 5, Brika épi Steve Touré, misié-a ki mété kòn lanbi adan djaz-la. Épi le 6, Bob James épi Humberto Ramirez, ki sé an twonpétis pòtoriken, ki li menm sé déja an léjann vivan, si mwen pé di, piski i jwé ba Obama, i jwé ba Bill Clinton, é i poko ni 52 lanné. Donk, sé déja an léjann vivan, an plis de tout sé moun-lan ke i ka travay épi. Donk, mi pwogram-la pou l'Atrium. Épi festival-la, sé osi alé déwò. Donk, nou kay déwò dimanch 30, Préchè, a 4 è laprémidi. Épi sa nou kriyé Jazz et Nature au féminin, ki donk kat madanm, Roger Darling Carter, Joëlle Viellé, Mallory M é Lauriane Zacharie, anba lopsyon Guy Marc Vadeleux, ki kay chanté diféran koulè djaz. Épi le mèkrèdi 3, nou kay Lanmanten a 7 è édimi, an bouk Lanmanten, sant kiltirèl, épi an konvèsasyon alantou òg, épi Michael Marnet é José Privat. Épi 20 lanné, adan 40 lanné LECMAC, nou ka rimèsyé tout piblik-la ki toujou suiv nou, ki suiv nou osi lè té ni gwo tan, mové tan. É épi Laréjyon, nou mété doubout sa nou kriyé Jazz Brunch dans les jardins de la Région. Donk sa ki fèt le dimanch 7 a 11 è. Sé an manifèstasyon ki gratui. Adan tout djaz karibéyen, épi Roger Darling Carter ki ka envité Luther François, Caribes to Jazz, ki sé dé jenn manmay Matinik épi Gwadloup ka viv an Frans é ki ka fè an stil, an djaz alantou stil pa n, sa nou ka kriyé stil ban isi-a. Épi Strings d'Haïti, donk sé gita, pèrkisyon, é sé mésyé toupatou yo pasé, yo ka limen difé. Donk sa sé pou mizik-la. É brunch, ében, nou ni le chef Jean-Philippe Crampon, ki kay fè dé manjé lokal, ki kay fè osi dé manjé koulè La Nouvelle-Orléans, donk dé bagay kon jambalaya, dé bagay kon sa. É tout bagay-tala, ben, nou ka éséyé fè a dé pri bésé ba pou manjé-a. Tout konsè-tala gratui, épi Laréjyon nou mété sa doubout. Ni dé animasyon ba lé jenn manmay épi Banbouman, épi dé entèmèd osi, épi le Big Band Lespwa. Donk, si ou lé, nou lé pou dènyé festival-la ke LECMAC ka pòté, fini adan lèspès de gran lafèt, adan osi lèspri djaz-la, an fèt karibéyèn. É sé kon sa nou kay woulé le 7 désanm. Épi lanné-tala osi, nou fè an ti pa, épi sa nou kriyé Foyal After Jazz, ki vé di ke ni dé after adan twa koté Foyal, ki sé Maximus, le Club 23, épi lawout Lafoli, Brédas chez Maxime. Dé mo présizyon, épi Frédéric Taly, sé li ka rapòté pawòl owa jounal radyo èk télévizyon pou LECMAC. Sé té Michel Lédan, de Radio AC Plérè an Oulité, dépi Fodfrans Matinik, pou Radio UTJ. Bi atè Gwadloup. Byen bonjou tout moun, byen bonjou Lagwiyàn é Lamatinik, Lagwadloup, simenn-lasa, ében, sé pwoblèm ki ni andidan Konsèy Réjyonal Siklis dépi 2 simenn apéprè, ni on bab ki lévé ant prézidan-la, misyé Mouiza, prézidan ki la dépi sèlman 2 lanné, 2 lan tou, é pèsonèl-la, paskè dapré odit kè yo fè andidan konsèy réjyonal-la, fo té mété moun dèwò, tiré dé salaryé, é yo pa pran sa. Yo pa pran sa. É donk, an menm di tan, padon, nou aprann kè dé dirèktè a dòt klèb, prézidan a dòt klèb, ében, yo mèt an wout osi o sèryé kont prézidan-la, é yo fè sòti on mosyon ola yo ka mandé pratikman voyé misyé Mouiza alé. Misyé Mouiza poko réponn réyèlman. Sa pou nou sav pou konyéla, sé kè ni dé ou twa travayè ki té andidan konsèy réjyonal-la ki dèwò, kèsyon moun ja ka pozé déja, kijan lantou Gwadloup kay fèt an mwa out lasa, mé anfen, nou anki an désanm, é nou pò vwè pon kous démaré, é sé moun-la yo mété dèwò la, sé té jistèman dé moun ki té adan tout sistèm nimérik-la ki ké rèsponsab, donk, a fè maché machin, nou pé di, a komité réjyonal siklis. Sé on gwo kriz, lontan komité réjyonal siklis Gwadloup pa té konnèt kriz konsa. Dézyèm pwoblèm sosyal, sé l'UGTG ki ka bay lavwa apré kè on sipèmaché ouvè simenn-lasa a 4 è di maten. L'UGTG avèti, i avèti préfé-la, i di i pé ké aksèpté sa ankò, davwa nou ka sonjé lanné pasé, sé on gran lòt sipèmaché an réjyon Lapwent, Baie-Mahault, ki té ouvè magazen a'y a 4 è di maten osi, é moun té varé pou té fè dé pwomosyon. É la osi, l'UGTG di kè ni on rèspè a travayè, sa sèten, sé travayè-la, yo ka pratikman oblijé yo vini, yo pwopozé yo lajan pou vin travay a lè-lasa, mé an menm di tan, ni kondisyon a travay, ni lè a travay, é pa rapòt a sa, l'UGTG avèti, nou pé ké pran sa ankò. Nou ka kontinyé déwoulé lenfòmasyon an péyi Gwadloup simenn-lasa, sé pou di zòt ni on biten ki rivé, ében, sa té prévwa dépi lontan, ni plis dè 5 lanné, ni Centre Reprise des Musiques Populaires ka travay anlè sa, sé fè gwoka té rantré adan sa yo ka kriyé patrimwàn imatéryèl a limanité. Alò, sa pozé onlo pwoblèm, davwa dépi lè prèmyé fwa, an bout a lanné 2011, kèsyon-la té vin pozé, ni on komité ki té monté, komité pou gwoka, ki di yo pa dakò ditou pou prézanté gwoka adan sa yo ka kriyé patrimwàn imatéryèl a limanité, pou ki biten yo té ka di, pou pé fè sa, sé ministè a la kilti fransé ki ka prézanté gwoka, donk sa vé di kè gwoka ka vin on mizik a fransé, é pa rapòt a sa, sé moun-la ka di kè gwoka dépi an tan a lèsklavaj, i toujou rézisté a tout biten, é jòdi jou i pa té bizwen ni sovgad, ni pwomosyon andidan a patrimwàn imatéryèl a limanité, antouka, anba non a fransé. Lòt koté, moun ki fè enskripsyon-lasa, ni onlo artis, nou pé bay lis a yo tout, mé yo ka di sé on mannyè pou sovgadé gwoka, sé on mannyè pou yo prézèvé gwoka-la, sé on mannyè osi pou ba gwoka-la pli fòs asi larèl entènasyonal. Ki moun ki ni tò, ki moun ki ni rézon, ében, sé jou-lasa nou kay sav, davwa simenn-lasa, sa prézanté, konyéla komité-la ké ni a vin an Gwadloup, diskité ankò èvè moun ki pa dakò, paskè ni onlo moun ki pa dakò, onlo mizisyen a gwoka tradisyonèl, onlo mizisyen menm a gwoka modèn, kon Gérard Loquel, kon Lavizo, tout sé moun-lasa yo pa dakò èvè sa, é donk sa kay woumété déba-lasa, sa vé, èskè fo té mété gwoka adan larèl a fransé? Pou ba zòt on ti lidé, misyé Gérard Loquel, ki sé envantè a sa yo ka kriyé an Gwadloup gwoka modèn, té ka di nou, ni 2 jou, lè ou mété gwoka adan patrimwàn imatéryèl a l'UNESCO, fo ou té sa on Léta. Or, jòdi jou, sé Léta fransé ki fè'y, ki vé di lè Gwadloup ké kaskòd, lè Gwadloup ké endépandan, é ké fo pétèt woufè démach-lasa, ou enskri gwoka Gwadloup adan patrimwàn imatéryèl, é pou konyéla, ében, gwoka-la ka rantré adan larèl a lé mizik fransé. Alò, èskè minis a zafè kiltirèl a fransé kay pran an men gwoka? Èskè yo kay mofwazé? Èskè yo kay jwé adan jan moun ka jwé gwoka-la, ki vé di mofwazé, modifyé sa ki ni a, ki pa plè yo, kon sa rivé, piskè yo ban nou ègzanp a flamenco, sé on mizik ki rantré adan patrimwàn imatéryèl a l'UNESCO osi. É la, yo mandé moun ki ka dansé, chanté flamenco, dè té abiyé yo on jan pa rapòt a touris. Èskè la osi, kèsyon-la ki pozé, èskè gwoka, minis a kilti fransé ki vin di moun kijan pou vin jwé gwoka, ki biten pou chanjé adan'y? Sé on gwo déba ki ouvè é, dapré nou, i pò fin bat. Alò, ni moun ka di, nou pa té mérité sa jòdla, Pisimié, tout moun-la té dakò pou ay an menm sans-la, mé jòdi jou, on fwa ankò, ében, sé divizyon ki ka divizé moun asi kèsyon a gwoka-lasa. Dènyé pwen nou ké gadé, sé asi larèl politik, sé on sondaj Kalistat sòti kon tou lé 6 mwa apéprè. Apré kè misyé Lurel té di i pa dakò pou fè sanblé konsèy jénéral é konsèy réjyonal, sa i ka kriyé fizyon, misyé Gillot té pran on amandman pou sa o Séna, é misyé Lurel té fè yo anilé sa, èvè zanmi kè i ni andidan gouvènman fransé. A vwala kè jòdla, on sondaj a Kalistat ka di 75 % a Gwadloupéyen té ké dakò pou fè fizyon-lasa. Yo ka ay pi lwen, 95 % a Gwadloupéyen ka di yo dakò pou yo fè on référandòm. Yo pa di èskè yo kay andan sans a wi ou non, piskè ni 11 lanné, an désanm 2003 ègzaktèman, té ja ni on prèmyé référandòm asi divini a Lagwadloup. Nou ka sonjé, sé lilèt an réjyon Sen-Marten é Sen-Bartélémi té pwofité pou té kas kòd. É donk, Gwadloup kon Matinik dayè té réfizé apliké ni atik 74, ni atik 73. Jòdi jou, dapré sondaj-la, pétèt kè ni on évolisyon. Antouka, pou konyéla, misyé Lurel ka rété si pozisyon a'y, davwa i di pou'y, mofwazaj a sa yo ka kriyé enstitisyon a Lagwadloup fè'y évoliyé, ében, sé ké biten a 2021. Pou konyéla, sa ki fondal an Gwadloup, sé pwoblèm a dlo, pwoblèm a transpò, pwoblèm a chomaj, pwoblèm a vyolans. É dayè, adan sondaj-lasa, moun ki ka sòti niméwo 1 pami moun yo té pé vwè pou dirijé on nouvo asanblé an Gwadloup, sé misyé Ary Chalus, kon toujou, sé mè a Bémawo, i ka sòti a 1 pwen douvan misyé Lurel, i a 6 pwen douvan misyé Gillot, prézidan konsèy jénéral. Ary Chalus ka twouvé'y jòdla, padavwa adan komin a'y Bémawo, i ka réglé pwoblèm a sa yo ka kriyé pwoksimité, lè ni on pwoblèm, ében, misyé Ary Chalus ka sòti an méri, i ay an biwo a'y pou i ay vwè moun an pèsòn. É donk, sa ka konté onlo adan lyannaj ki ni ant popilasyon-la é mè-la, é misyé Ary Chalus sé on dépité, é jòdla, ében, pami lé pèsonalité politik, sé li ki ka pasé lwen douvan tout moun. Dé mo pou bout, ében, di zòt osi, la Route du Rhum, i prèskè fini, Luc Coquelin rivé an 12èm pozisyon adan katégori a'y, 64èm adan tout moun ki ja rantré, ka rèsté dé ou twa moun ankò an lanmè-la, yo ka ba yo jis o 6 désanm, ki vé di lòt simenn pwochèn, pou vwè si yo an tou a yo, yo ja rantré. Antouka, vilaj a la Route du Rhum ja fini, yo ja rèmèt lé pri, vilaj-la fèmé é bal fini, vyolon an sak. Sé té Danick Zandronis dépi Lapwent pou Radio Apal, Radio UTG Guyane. Bi atè Dominik. Prèmyèman, nou sa di'w kòmkwa chèf Dominik, misyé Roosevelt Skerrit, i ka défann désizyon Dominik pou upgrade, sa sé pou avansé on baz avyon, yo kriyé baz avyon Melvin Horn. Misyé Skerrit fè pawòl-sala pandan on sérémoni pou té rinonmen baz avyon-an apré ansyen prèmyé minis Rosy Douglas épi Pierre Charles. I di lè gouvèlman Dominik rantré an 2000, baz avyon-an té adan on mové kondisyon, jis atan IATA, sa sé òganizasyon entènasyonal ki ni pou fè épi zafè vwèl avyon, té kay pran désizyon o kont li kon on baz avyon ki mové épi mové standard. Misyé Skerrit di gouvèlman jwé ékonomi adan on mové mannyè, sa fè ola yo té ni pou stabilizé. An lòt nouvèl, wòt Dominik, anbasadè nèf Kiba pou Dominik, misyé Juan Carlos Frómeta de la Rosa, prézanté lèt krédansyèl pou prézidan Dominik, misyé Charles Savarin. Anbasadè de la Rosa ka ranplasé ansyen anbasadè Hélène Ramos, ki vini o bout tèm li pli bonnè mwa-sala. Prézidan Savarin byenvini anbasadè de la Rosa Dominik épi swété'y byen pandan tèm li isi. Savarin di kòmkwa i ka palé kont bon rélasyon-la ki ka ègzisté ant Kiba épi Dominik dépi rélasyon diplomatik établi 18 lanné ki pasé. An lòt nouvèl, nou sa di'w kòmkwa sézon touris Dominik ka maché byen. Pawòl-sala ka sòti wòd chairman pou Discover Dominique Authority, misyé Benoît Badouel. Nou ka di moun kòmkwa lè sé bato-a vin, nou lé ba yo bon sèvis. Bagay sézon touris la, sé bon. I koumansé òktòb, fen òktòb, èvèk nou tini dé twa bato ki ja vin, èvèk nou ka kontinyé wè sé bato-a ka vin. An satisfè paskè épi ou sav, konpétisyon-an, nou pa sèlman on péyi ki vlé bato, nou ni pou mété kò nou dèwò pou nou sa trapé pri an pri. Mé nou vlé quality pwodui nou ka fè, sèvis nou ka bay, nou vlé quality-a, so lè sé moun-lan vin, yo ka di sé bato-a vréman. Sa plas-la, sé on bon plas, épi ni bon moun, avèk nou si lékòl. Sa sé té chairman pou Discover Dominique Authority, misyé Benoît Badwell. Dominik ka kolaboré épi plizyè péyi anwon latè pou obsèvé vyolans kont fanm. Tou lé lanné, lé 27 novanm, ka sélébré jouné pou dénonsé vyolans ki ka directed against fanm. Mé apré dé twa lanné ki pasé, nou, UN déklaré kon 16 days, sé 16 jou pou sa kité piblik, kité polisi, moun, kité tout moun konnèt, ki fè tout moun konnèt ki tan-sala, nou ni pou fè otan pwojé, pwogram pou sa dénonsé tout kantité gender violence. Sa sé té dirèktè pou zafè gender isi an Dominik, madanm Rosy Blanc, ka palé la kont aktivité isi an Dominik, kont an Dominik ka branché épi plizyè péyi anwon latè pou yo sa sélébré aktivité vyolans pou kont fanm. Dominik ka gadé douvan pou pwogram trètman zyé ki Kiba asisté Dominiken, sa ké kontinyé. Pawòl-sala ka sòti òd prézidan Dominik, misyé Charles Savarin, pandan i té risivwè anbasadè Kiba pou Dominik, misyé Juan Carlos de la Rosa. Otan Dominiken risivwè trètman zyé pou katarak, glokoma, plizyè vwayajé Kiba pou lopérasyon zyé, olè yo ka tapé pou byen pé lajan, on pyès lajan menm. Savarin osi mansyoné scholarship pou étidyan étidyé an plizyè aspè, épi trètman dòktè spésyalizé an plizyè aspè. Épi Dominik byen avansé pou lansé on pwogram pilòt pou mitigasyon chanjman klimatik, sa yo kriyé Climate Resilience. Pwojé-sala té koumansé tapé atansyon an désanm lanné 2013. Sa ka tapé sipò finansyèl World Bank Latè. Agréman légal pou pwogram-la siyen an jwen lanné-sala. Kowòdinatè pou pwojé-la, Colin Gis, fè pawòl ki pwojé-sala byen enpòtan pou Dominik épi i sipozé enplémanté byen fòmidab. Épi Konsèy Jenn Jan Dominik ka travay asi on incubator, sa sé on fasilité ki ka mété atansyon asi zafè agrikilti. Silon prézidan òganizasyon-lan, Jaisaya Benoît, pwojé-sala ké kondwi adan on mannyè jénérasyon lajan ba jénès. Benoît fè pawòl ki atansyon ké mété asi pwodiksyon lévé kabrit épi lapen. Benoît osi fè pawòl ki òganizasyon-sala ni rèsponsabilité pou jénès péyi-a, épi pwojé-sala ké kréyé anplwayman ba yo. Finalman, nou sa di'w kòmkwa Dominik té voyé on délégasyon Malech pou tjenn diskisyon épi investor, sa sé moun ki ni lajan pou dépansé, ki ka gadé an posibilité tapé dévlopman pou Dominik. Ministè Zafè Anviwonnman, Doktè Kenneth Darroux, té chèf délégasyon Dominik an gran mitin Malech-sala. Doktè Darroux fè pawòl pou nouvèl isi an Dominik ki sé moun World Malech yo ké isi an Dominik pli ta an lanné-sala pou gadé an posibilité dévlopman ant Malech épi Dominik. Mésyé, médam, sa sé tout pou nouvèl an kréyòl World Wozo Dominik. Non mwen sé Max Saint-Louis. Ovwa. Bi atè Ayiti. Ayiti aktyalité. Sa k ap fèt, lidé k ap brasé. Aktyalité Ayiti ak AlterPresse. Bonjou, bonswa sila yo k ap kouté ranmasé enfòmasyon soti 19 pou bout 25 novanm 2014 la. Edner Fils Décime poté l pou ou. Ayiti aktyalité. Manifestasyon opozisyon nan kapital péyi Dayiti a pa rivé bout douvan Palè Nasyonal 25 novanm 2014 la. Moun ki kont gouvèlman an pa rivé fè sèt tou palè a jan yo té swété sa. Manifestasyon sa té fini san pwoblèm, kontrèman ak sa ki té fèt 18 novanm lan, koté nan Dèlma 32 yo té tiré kout zam ak wòch sou manifestan yo. Opozisyon an kazé randévou 28 ak 29 novanm 2014 pou yon séri lòt mouvman lari nan kad batay yo di y ap mennen pou libéré prizonyé politik yo ak pou fòsé prézidan Michel Joseph Martelly kité pouvwa a. Sou kesyon prézans bòfrè prézidan Martelly a, Charles Kiko Saint-Rémy, nan manifestasyon 18 novanm nan, plizyè pèsonalité politik ak nan sosyété sivil la mandé opozisyon pou pran prékosyon pou l pa mélanjé ak moun ki mélé nan mové zafè. Kiko di li té nan manifestasyon an pou dénonsé Premyé Minis Laurent Lamothe ki kenbé lajistis anba ponyèt li pou fè arété épi éliminé opozan politik li. Dépité Sadrac Dieudonné kwè sé yon mannèv pouvwa a pou rétiré présyon sou Martelly nan sakrifyé Laurent Lamothe. Pou li, tou dé sé menm kabrit, menm plimay. Avoka André Michel ak Newton Saint-Just di pyès moun pap vin pran batay opozisyon an pou réglé pwoblèm nan mitan mové lawon. Pierre Espérance, direktè ègzékitif Rézo Nasyonal k ap Défann Dwa Moun, mandé opozisyon an pou l pran distans ak Kiko, ki réprézanté yon pati nan mafya nan pouvwa a, dapré li. Prézidan Martelly di déklarasyon bòfrè l yo angajé Charles Saint-Rémy li menm. 24 novanm la, Ministè Kondisyon Fanm ak Dwa Fanm déklaré vyolans sou fanm sé prensipal sous enstabilité nan fanmi nan péyi Dayiti. Vyolans sou fanm sé yon gwo andikap pou pwomosyon sosyal ak ékonomik médam yo, èspésyalman nan sa ki gen pou wè ak patisipasyon yo nan dévlopman kominoté yo. 25 novanm 2013 la, gouvènman an té louvri yon biwo kont vyolans sou fanm. Sé plis pasé 1000 fanm ki viktim zak vyolans nan fanmi yo ki pòté plent nan biwo sa yon lanné apré. Men sé sèlman 300 ki jwenn asistans jiridik ak plis pasé 100 ki jwenn akonpayman sikolojik. 25 novanm 2014 la, nan lokazyon Jounen Entènasyonal pou Éliminé Vyolans sou Fanm yo, òganizasyon k ap plédé kòz fanm, Solidarité Femmes Haïtiennes, SOFA, ankourajé Léta pou pozé bon jan aksyon pou montré y ap goumen kont vyolans sou fanm tout bon vré. Dapré SOFA, gouvènman an yon jan aloral nan domèn sa a. Fanm ki sibi vyolans yo pa jwenn sèvis yo mérité, dapré SOFA. Toutfwa, òganizasyon an rékonnèt mété kanpé biwo kont vyolans sou fanm ak piblikasyon lwa sou patènité rèskonsab la, sé yon vansé ki fèt. Mèsi paskè ou t ap kouté Ranmasé Enfòmasyon an. Edner Fils-Décime ap di w kenbé fèm, n a kwazé. Nan Pòtoprens, AlterPresse. Pou plis enfòmasyon sou Ayiti, gadé sou sit nou www.alterpresse.org.